na yubono mwancho murigereria nikubona ibikoro by'obusaria muno bo ibi byarorokane comment kana kurwa sensemo yabo nchaja samutuka bongo iga eyenko bwatekana no kubara West Ma senseme yo kolengana amenye kurwa senseme jo niko bate birubuna aseke gechu ikibera bono banya korasti Ma senseme na bono koganyo mugavana we county ya Kisi Paul Simbarati koneke munanko abekerale birobu asenseme hiri kotwaro burabu bunanchira mu yo konyara kwerenense ibikoro by'obusaria bunatokumanyigwa senchera yoboime Nekerero ky'abamenyi basuneka kubwatikana no kubasege sunte ege kabono asekeria transformer asecinseme cyo yabetegeko ya kubairira gotigara ege sunte ime batabwati estima twachandikira mu estimere suneka gaiga transformer ya ito ya suneka gaiga ekorekane ya kiteka ya litukogeteria butuko ne ekere ya n'abantu bapambara ingoro bagatama bakagenda ntwanya konyora stima kurwerio etorege kemisi bakabonega ntuma tibuna eserikali nene maete na omuchumbo ito onchoke na maete buna ntobwati stima gegasuneka korengana nabwo ekyo kyaire ogoitwa kwa bantu amono busaria comment kana buna oboibi ekyo kere kyorokererio gyokoire na inse kwebirengo byoborendi aseba mochirie umuchumbe obo amono mu MCA obo murenda asobo koreri obobe ensemeyo omoisime waito onchoke ntokwanjite korubonjari etwakora ngere tigocha bonja tugakochora buna omo MPO ito nakini kwa toira nirimaega okoba yebinte binge kokoba nonye suneka yaite town yere nchafu no estima ntobwati etoko itu okoba yestimate yokonye ndi estimate ororo ntoko nyara gwitima to gwituga sababu no bwibi boikire suneka nabakonyora basigari bare patrol nakini bari komenya saba ibi bari konye ndi estimate ororo kanga bintu bimwe bibiri bakorekana suneka ito estimate yo stime gamneta yo abande bagwituma bobe soja jeto chikorenda suneka chiduka wao chaituru mono mware soja ya moyo itumoro rorali ende itwekaro no matali iyo korge insecurity mangana tali byabo tokwana igoro yechiro yeito wetera so mu MCA oito omba honorable Mbati aligereri sana bo suneka ya tyokire suneka omo sunto beire asenge stima ntoranyora siwikibere okoboria kwabo no weswanania agati kwa mugavana we county ya Kisi Paul Simbarati amona barayi bensemeyo asokugayana emechande yo eriyo kubaroberia chinga kino nyasogoikerania oboncherere bwabo eriyo kwenyorera engeria igongo saba omuchumbo ito omweshimiwa onchoke amona aba MCA ba sub county ya suneka batokonye ebinte ebinde banyare gotokonya tokore gintu kiki tonyoro borabu akigaba nota wanja toroseri none ipare byoka byama ebiro bire suneka ambiri guoka gaba na kurestima ya chiete otawanja lendorete none biesora rete none biro no mbitato gagina lyokoro customer ko imoki mugoro kibwa muramurire abantu bakore biashara bategemete estima teyo bone basinyina nkai bagochia bone bakobori ne kai bakurusinza chinde biashara ebi bakonya chibesa bakane chiba mbiyamano moisime gotorigereria astore omoisime wombati no njoke ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero.